Codi, mae Manuel yn neud. Mynd yn agored. Yn hysgod y pus nawr, oedd i fel yn lawr. Mae ar lawr, ond yn bryn eto. Boys, go back on the line. Ian Davies, brwydro amdani. Mas yn llydam yn y mynd. Evans trwy'r dwylo. O, Matty Young, just yn bryn. A'r cymorth yn cyrraedd, just mewn pryd. O, mae di mynd mlaen o'r dwylo. Ond cic gosb arall. Tap a mynd. No arms. Llaw arall mas. Dim dwylo yn y dacl. Pedwarydd cic gosb. Bydd rhaid nhw fod yn ofalus. O, mae'r cais yn mynd i ddod yn dweud. Dwi'n meddwl ta Iowan Emmanuel sydd wedi mynd drosto. Ie, dyna fe yn codi. Gwaith da gan Caerdydd. Y pwyll da nhw. Yr hyder da nhw i fynd am y gais yn hytrach na triffwynt. A mae Caerdydd wedi dechrau ar dan. Eiliadau yn unig sydd ar ôl yn yr hanner cynta ar yr ornest yma. Codi mae Ward yn neud. Trial torri'r dacl gynta. Lewis yn ei lorio. He's on his knees. Wild, wedi Caerdydd am bod yn ddewr. Matty Young yn cicio. Iori Badam o dan y bel. Agor i lan yng nghanol i cael Woolley. O, mae'r bel yn adlamu nôl i Woolley am y fe'n torri'r dacl. Cyflymdra ganddo. Wel, cais o ddim byd i Callum Woolley. Di'r Quins ddim wedi bod yn y gêm, maen nhw lawr i 14, ond bach o look yn mynd y ffordd. Quins Caerfyrddin, a'i asgellwr nhw, Callum Woolley. Mae'r gic yn uchel. Os chi'n gadael pil rygbi i fwnso, chi'n gofyn am drwbl. Harry Wild nath wneud hynny, a Callum Woolley, un arall o'r Scarlets ymlith y Quins, yn cwrso cic un, a'r cyflymdra ganddo, a'r pwer i groesi yn y cornel. Offside. Cam sefyll mae Caerdydd nawr wrth i Lewis Morgan fynd ar trundle fach. Nôl dewn ni. You got offside here or not rolling there? Caerdydd yn Offside penderfynu or not mynd am y rolling, pwyntiau. captain. Nodyn nhw ar y blaen. Show them what you want, mate. 1 here, 1 there. Edrych fel bod Quins yn mynd i fynd â tap fach fan hyn. Eitha basic oedd y symudiad yna. Offside, 2, 16. Cam sefyll mae Caerdydd unwaith eto. Cyfle i drial rhywbeth fan hyn. Dyma'r symudiad yn dod, ond Lewis yn gweld y bwlch ar ymddiffyn yn mynd gyda'r rhedwyr bant o'r bel. A'r mewnwr yn gweld i gyfle i groesi reit wrth ymyl y pist. Just y bryn mae Sean Moore. Harper yw na'r yn Tackle codi. release! Ond dwi'n cael y bel lawr. Pwy mae'r agos maen nhw mynd hyn? Maen nhw rhyw fetr neu ddwy y bryn o bosib. Ward yn codi. You got back for me. Tackle Quins yn release! ymddiffyn. Release! Ellis Price y maswr mewn yna. Fry, os oes rhywun yn heiddi. O, dadlwytho. Mae Ben Fry yn neud. O'n i'n mynd i weid, os oes rhywun yn heiddi cais, ond fe yn ffindo yr eilydd o fachwr Alun Rhys. Cadw'r bel yn dyn iawn, sawl un yn treal. Ben Fry yn meddwl bod e'n mynd i gyrraedd y lein. Ond war e teg yn cadw'r bel yn fyw. Bel yn doi llaw. A wedyn dadlwytho'r bel i'r eilydd o fachwr Alun Rhys. A nawr mae Quins dan bwysau unwaith eto. Yn ffindo llwybr trwyddo. Mae Dewi Cross yn neud. A Dewi Cross yn dod o hyd i Elijah Evans. Cais o ddim byd i Gaerdydd. Symudiad wedi baratoi a'r bwlch yn agor. Harry Wild yn mynd at y lein yn fflat, yn oedi'r bas. Dewi Cross gyda'r ongl yn bert yr amseriad, yn dal y bas a yn gwahodd i'r canolor fynd dros y llinell gais. More inside the 5. Lain lan. I think. Lewis Millen oedd ar daliad yna. Lewis wrth y bôn. Gabe MacDonald. Cic ar draws gan Price. Woolley sy'n mas yna yn casglu'r gic ar Rither. Oh! Hang on, no, I'm a try, I'm just double checking he's not offside. Dwi'n mynd i aros, ie, dyna'r chwiban gan ein dyfarnwr ni, Ben Whitehouse, y moyn wneud yn siŵr bod Callum Woolley ddim yn cam sefyll, bod wedi cael y bel i lawr. O, na chi war gywelliad gan y tîm cartre.
yn syth o'r Carmarthen. Y canolwr yn tynnu'r bêl nôl. A wedyn y gic di gael ei mesur i'r dim, i'r ysgellwr. Cael ymwoli yn amseru'r rhediad yn berffedd. Oh, good contest. Taflu i'r blaen, cadw'n syml. Now it is, yeah. Ifan Phillips yn gweud bod y sgarmes symudol wedi bod yn effeithiol. Dyn nhw ddim wedi cael cyfle i wneud hynny mor belled, gan bod nhw ddim wedi gallu ennill pêl. Defnyddio i mae'n rhaid wneud. MacDonald. Trial creu sylfaen i nhw ymosod. Os na gais, os yn trydydd cais, oedd wedi cael y bêl lawr. Odi ma fe. No, he grounds it and then loses it. Hat-trick i cael ymwoli. O'n i'n meddwl am eiliad bod wedi colli'r bêl. Ond y Quins nôl yn gyfartal gyda Caerdydd. Pedwarydd cais pwynt bonus iddyn nhw. Dwi ddim wedi bod yn glasur o bell ffordd, ond mae'n mynd i fod yn gêm i gofio i'r ysgellwr. 6 minutes. Cael ymwoli y trydydd cais o'r gêm. Lewis Millen yn dadlwytho. A wedyn yn bwydo'r bêl i cael ymwoli. I thought you were on about it. Y trosiad yn un llwyddiannus. Felly mae'r Quins ar y blaen. Pêl i Caerdydd. Fi'n gweud mae'r blaenwyr sydd wedi dod o'r fainc yn gwneud gwahaniaeth. Sean Moore yn cario. Torri syth trwyddo. Mae'r canolwr Tom Williams yn wneud. Wel, unwaith mae un tîm yn ymateb, mae'r llall yn mynd syth nôl lawr o'r ail ddechrau ac yn croesi. Yr ongl, bach bert gan y canolwr Tom Williams, hen ddigon o brofiad ag e. A yw'r cais na mynd i fod yn ddigon i Caerdydd i gallu'r ennill y gêm yma. Cyfle olaf, cymal olaf o chwarae, os na gewn ni gicos. A mi eisiau cais ar y Quins i ddod yn gyfartal. Bwrw'r dyn. Beth am yr hyrdiad? Lewis Morgan ar gwt y sgarmes ymudol yma. Ddim yn gallu newid y rhwymin, rai bod yn ofalus fel chi'n dod mewn. Morgan am oen rhyw wedi gymryd y bêl. Clark sydd â hi. Gabe MacDonald, mas o'r drws cefn. Iori Badham, just yn bryn. Dal yn chwarae mantis, y bêl yn seithi mas. Good child yno. Kick gosb arall. Players were set in front of the back foot of the maul. Yeah, the backs, yeah. Cam sefyll o flaen y dro The players were set in front of the back foot of the maul. Nawr te. Tap am un bydden ni'n gweud yr opsiwn orau fan hyn. Pam mynd am y cornel. A dyna beth mae Lewis Millen yn neud. Millen, yr cymorth yno. Back feet, boys. Rhaid i Caerdydd nawr fod yn wyliadwrus bod nhw ddim yn cam sefyll unwaith eto. Codi a mynd. Yn ymosod fesul 2, fesul 3. Morgan yn codi, yn cael ei lorio. Thanks, 4. Clark, Gabe MacDonald, dymu oedd y rhediad yna. Mae Caerdydd ar y bêl, dyn nhw. Mae nhw dros y bêl. Backwards. Wedi dwyni. No, not him. Seren y gêm, Harry Wild yn dwyn y bêl i Gaerdydd yn y ryc. Ac yn sicrhau buddugoliaeth dramatig i Gaerdydd. Ac yn talu'r pwyth yn ôl i'r Quins o Caerfyrddin a drechon nhw ar Barc yr arfe. Gêm a hanner o dan y llif oleuadau yn Super Rygbi Cymru. Y sgôr terfynol, Quins Caerfyrddin 26, Caerdydd 31.